Mari result saklai jakmani salchani yagulo samung sitra tangnai rok bai chompok nogoni bismoni parani runa rupni no tipra motha khlaio honai bini phalnok buskango botok khlaiei khari thangbai mani koktoma yaba sini rokliya sabo botok khlaikha proksana phano bini omor bisi thamtisni botok khlaima bai bini bokhrokte mokol belai dukho mankha aboni bagai tei wasa tangsalo kherengbar sakam nogo rangi thangka boni lukuni bororo Pasi munu tu ye bini buma khafam jagai kok saka Nyata kotor buya, kuno buya, anggo sagir kotor buya, puruk di sagir khris anggo. Gobom sumu babiya, cinoro oba hai puru dinan gotona ya je tingi angro khai kuno gulungan ba kuno gul khai pan babu khai leke kuno babiya an basa ko sutura kuno babiya. Aba jengan nai. Tini mama song khai ko kamam bar khai tongo. Gai nora bolya jabuni no মানে বুমা খাটিয়া দাঁতো মেন সিমি তুমি নাই মিয়া কা রবার বন্ধ অনি খাই লাগে তো শনিবার কোনো কাবা তাছাড়া ইনফর্ম নহি তংলে মাতা সাবকে নো আলকাটা কোন পেটেন বাড়ি খাই আবো না কোনো পালামাই আলম সাবুতি